Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ne jaali Gongola afisi qaali. Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ne jaali Gongola afisi qaali. Mootichuy baxantinoe roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni Maganu eltoyi xiinxallo qaaluyita assinanna dirra kiirantayi no. Mootichu maassaminoha ikko. Baxantinoe roduuwa, xaa geeshsha ledonke heedhinoyi daafo macciishshitinayi, daa''attinayi, wolootahono beekkinayi daafo addi addi hedoyeno irkissinayinke daafo lowo geeshsha galaxxineemmo. Maganu maassi'ro'ne. Tenne lamala giddo borrotey jawaatte Maganu ledo'ne ikko yitewonke roduuwi giddo roduu Biniyaam Teferihu Hawaasinni borreesse hatto yinonke. Hakkuyi albaannino wolootu yiteworino ikkoommero teesso'ne wortine borreessitininkero su'ma'nenna teesso'ne kulate injaawonke daafo yaate. Baalanka kayi Maganu batise maassi'ro'ne. Techo tenne xiinxallo assineemmo woyite YouTubete teessonke wirrine la'nummo woyite xibbe sa'ino viidiyo hakkiicho nootanna shoyillina shoolu subscribers woyim wo'ma woyite ninke posti assineemmorichi iillawonsa roduuwi noota la'noommo. Ninkera lowo galataati. Maganu maassaminoha ikko. Xaa geeshsha subscribe assitinoyikkiri, like, share assate karsantinoyikkirino karsantinanni gede koyinsayi'ne techo xiinxallonke tonnikkita Magano huuccate hananfeemmoha ikkawo. Techo xiinxallo birxichi yaannohu An Exciting Way to Get Involved ወይም ደግሞ ለመካፈል አስደናቂ የሆነ መንገድ ሲዳሙ afiinnino beeqqate hakkuyi giddo loosu giddo qeecha afi'rate lowo geeshsha hagiirsiissawo maala'lisiissawo doogo yitawo birxicho afidhino. Huuccatto assi'ne ka'ne qummeessanke nabbambe xa'monna dawarote widira hinge e'neemmoha ikkawo. Baalunku huucci'no ane ledo. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, agarooshshikkinna allaalooshshikki daafira galaxxineemmohe. Annankenna Mootichanke tenne soodo la'noommo daafo ati anninke ninke ledo ikkoottonke daafo galatami. Annankenna Mootichanke xaano qaalekki xawisattonkera addi assite paasteri tenne hedo kayisawonke woyite kaa'lattosira macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala insa ledo ikkitayi kaa'lattonsara hasidhahe coyi baalu aana leeltayi irkisattonsara huucci'neemmohe. Annankenna Mootichanke baattonke la''attora, gobbanke la''attora, xibbuyi kainohunni addi addi qarri kainohunni kisantiyo ganantiyo maatubba annimmakki dhaawattora huucci'neemmohe. Baalunku ledo ati ikki maassami Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa, wona yinummonte gede tenne xiinxallo birxichi An Exciting Way to Get Involved yaannoho. Techo qummeessinke haaraminohu Maatewoosi Wongeelinniiti. Maatewoosi Wongeela honse sajjiina lamalanna sajjiina settete aana Maganu qaali togo yawo. Maatewoosi honse sajjiina lamalanna sajjiina sette. Albano assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni kowiicho la'neeti xa'mo paasterera shiqinsheemmohu. Beloved brothers and sisters, greetings from Ethio Agape. This is our regular Bible study in Sidama language, but as usual, we share the memory text and the greetings, warm greetings from Ethio Agape with our listeners in English and Amharic. We are doing lesson 10 now, and lesson 10 has weekly title which says an exciting way to get involved. And the memory text is taken from the book of Matthew chapter 9, 37 and 38. I read from the New King James Version. Then he said to his disciples, The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Brothers and sisters, you remember this is part of the quarterly theme, which is making friends for God, the joy of sharing in His mission. And today we'll be doing Pastor. Today we'll be doing lesson 10 with Pastor Beyene Barasa, and God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ ለእግዚአብሔር ወዳጆችን ማፍራት በተልእኮ ውስጥ የመካፈል ደስታ በሚል ርዕስ የጀመርነውን ጥናት ዛሬም የምንቀጥል ይሆናል። ዛሬ 10ኛውን ክፍል ነው የምናጠናው። እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ተወደዳችሁ ወገኖች ለጊዜው ጥናታችን እየተካሄደ ያለው በሲዳምኛ ቋንቋ እንደሆነ ታስታውሳላችሁ። ጌታ ቢፈቅድ በሌሎችም ቋንቋዎች የምንቀጥል ይሆናል። ነገር ግን መታሰቢያ ጥቅሱንና ርዕሱን እንዲሁም የከበረ ሰላምታ ከእንግሊዝኛ፣ አማርኛ አድማጮቻችን ጋር እንለዋወጣለን። የዛሬው ጥናታችን 10ኛ ጥናት ሲሆን an exciting way to get involved የመካፈል በተልእኮ ውስጥ የመሳተፍ አስደናቂ መንገድ የሚል ይሆናል። የመታሰቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ማቴዎስ 9 37 እና 38 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ በዚያን ጊዜ ደቀ መዛሙርቱን መከሩስ ብዙ ነው፣ ሰራተኞች ግን ጥቂቶች ናቸው። እንግዲህ የመከሩን ጌታ ወደ መከሩ ሰራተኞች እንዲልክ ለምኑት አላቸው ይላል። ጌታ አብዝቶ ይባርካችሁ። የተወደዳችሁ ወገኖች ብትችሉ እነዚህን ጥናቶች subscribe እንድታደርጉ፣ like፣ share በማድረግ ለሌሎች እንዲደርሱ እንድታደርጉ እናድማችኋለን። ምናልባት ሲዳምኛ የማትሰሙ ከሆነ ደግሞ በአማርኛ አሉ፣ በአፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ፣ Hope Channel ኢትዮጵያ ቴሌቪዥን እንዲሁም ማህበራዊ ሚዲያ ፌስቡክ፣ ዩቲዩብ አድራሻዎች ቴሌግራም ላይ ይገኛል። እንዲሁም ደግሞ ሌሎች የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያን፣ ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያን እና ሌሎችም እንደዚሁ እነዚሁን ጥናቶች ያካሂዳሉ። በእንግሊዝኛና በሌሎች አገራት ቋንቋዎች ደግሞ በሰፊው ይገኛል። የተወሰኑትን በጥናታችን መግቢያና መደምደሚያ ላይ በጽሁፍ ጠቁመናል። ከነዚህ አድራሻዎች ማግኘት ትችላላችሁ፣ ወይም ደግሞ ጎግል ብታደርጉ ሁሉንም ማግኘት ይቻላል። ጌታ አብዝቶ ይባርካችሁ። እግዚአብሔር አገራችንን፣ ሕዝባችንን በመልካምነቱ ይጎብኝልን። Baxantino roduuwa Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo Maatewoosi honse sajjina lamalanna settete aana Maganu qaali togo yawo. Hattee yannara noo soqqamaanosi gumu batinyeho, loosaasine kayinni ajjeho. Gumu anna ወይ kayinni gamba assinoyi gidi anna gumu widira loosaasine soyaanno gede huucce yaanno. Paaster Beyyene Baraasiha addi addi xa'mo kayisanna tenne aana hedo worannanke xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Paaster techono ninke ledo nootto daafo Mootichu maassirohe. Umi xa'mo'ya ikkitaahu small groups God's first idea ወይ kayi shiima gaamo Shiimu manni gambooshshi Maganu umi hedo yitawo hedo aana qaale beehattonke. Hattonnino Small Groups in Scripture, Maganu qaali giddo tini shiimu manni gaamo nooni, nooro mama mama, hatte hatte hedono kayisattonke. Organized for Service, soqqanshote qinaawa, soqqanshote mitteenni daa yitaa hedono kayisattonke. New Testament Small Groups woyim Haaru Gondoori shiima gaamo yitawo hedono kayisattonke. Gumulote Small Group Dynamics, tenne shiima gaamo millimillo woy kayinni lophitawo gara hadhawo harinsho haranchuyi kayisse Magano galattenke xiinxallonke gumulattonke ikkaho. Paaster Beyyene, Maganu maassirohe yanna ateranna Maganu Qullaawu Ayyaanira oyemmo. Sai agani giddo mitto agana calla ikkikkinni tenne 13 lamala xiinxallo kayinsummonkunni jammarre mittu birxichinniiti la'nanni hee'noommohu. Yesuusiwa jaalla, Yesuusira jaalla ikkitaare abbate daafira. Hatto yaa mayyaate? Yesuusira soqqantaare abbate daafira hiitto assine lubbo Yesuusiwa qollannirooti la'nanni keeshshinummo. Na xa techonke xiinxallo Yesuus Kiristoosira jaalla, Yesuus Kiristoosira jaalla ikkitaare woy isira soqqantaare abbineemmo wote hasiisaari giddo mittu maati? Hakkuyi aanaati hasaambeemmohu, shiima gaamo kalaqate. Xa mitte beetekiristaane giddo 700 manni nooro, 1000 manni nooro, kumunku manni mitteenni girri yee difulawo. Shiima shiima gaamo, shiima shiima gaamo, 10 mancho, lewunni kayise 10 geeshsha nooha manna gaamo gaamotenni worre loosonsa kulle gaamote hadhaa gede assiniha ikkiro guma laalate dandiitawo, lubbo Yesuusira qolateno dandiitawo. Ikki wote gaamote assinannirichi dancha, mittichu manchi callichisi asse afaari dino. Xaano mittu kumi manni mitteenni fuliha ikkiro, mannu bati'rihano ikkiro, loosu hakkeeshshi geeshsha guma dianfa. Manna kayinni babbande ontenna ontuyi kayise 10 geeshsha noo manna mitteenni gamba assine worreenna gaamo gaamo assine, mitte gaamo huuccattonnita, mitte gaamo qaale xan'ata, mitte gaamo wongeela sabbakkawo gaamo, hatto assine manna gaamo gaamote worriha ikkiro loosu hala'laata rosu yanfoonnirichooti kuni yaate, rosu leellishawo konneeti. Na tini shiima gaamo gaamote loosa Maganu hedooti hundase. Aabi annu yaate, Beettu, Qullaawu Ayyaani tenne alame kalaqqote mitteenni ite kalaqqino. Aabi callisi dikalaqino, Woldu callisi dikalaqino, Qullaawu Ayyaanino callisi diuurrino. Umi uminsa looso, umi uminsa qeecha afidhino alame kalaqate aanana, kayinnilla kalaqqote gaamo kalaqqe mitteenniiti sumuu yite kalaqqino yaate. Aawi waanna hedo fushshino isooti tenne alame kalanqayita. Matsaafu yaannonke gede ikkiro Beettisi Yesuusi Kiristoosi widoonni hige tenne alame kalaqi yaanno. Qullaawu Ayyaanino insa ledo mitteenni ikke loosinotanna tini alame fano ikkite noo yannara wayi aana Qullaawu Ayyaani kawanna ka'a higay noota kulawo. Wayi aana Qullaawu Ayyaani loosiweelo kawanna ka'a higay dinona, looso loosanniiti tenne alamera dana aanniiti yaate. Na kunnira Aabi Maganu Annu, Beettunna Qullaawu Ayyaani tenne alame kalaqqote mitteenniiti kalaqqinohu yaate. Kunnira mitteenni loosa Maganu hedooti hundase. Kalaqamu maxaafira umi fooliishsho kiiro 1 la'neemmo wote Maganu balaxe tenne alame kalaqi, gordonna gobba kalaqi yaanno. በመጀመሪያ እግዚአብሔር ሰማይና ምድርን ፈጠረ። Maganu gordonna gobba kalaqi yaanno. Hakkoye Magano yaanno qaala Ibraayisxete qaala Elohim yeeti horonsi'rino. Elohe yaannohu mitto Maganooti. Elohimi yinanni wote mittu aleenni ikkinota leellishanno yaate. Mittunni aleenni yaa Aabino Woldino Qullaawu Ayyaanino mitteenni noo daafira Elohimi gordonna gobba kalaqi yaanno. Mittu aleenni ikkinohu yaate. Annuno Beettuno Qullaawu Ayyaanino sase ikkitino daafiraati Elohim yaanno qaale horonsi'rinohu maxaafu yaate. Na hakka wote gordonna gobba Aabi Woldinna Qullaawu Ayyaani gobba gordonna gobba kalaqqu woteno layikki kiiro aana Zafitirati mittenna lamete aana Qullaawu Ayyaani waaho aanaanni xalale uurrinota kulanno. Qullaawu Ayyaani wayi aana uurrino yinanni wote disammi yee loosiweelo sammi yee diuurrinona looso loosanniiti baattote dana aanni seekkanni hakko noohu yaate. Hakkiichinni la'ne xaano manna kalaqqoteno mittee kalaqqinota la'neemmo. Umi fooliishsho kiiro lemiina lee la'neemmo wote manna kalanqo daninkenni lawishshinkenni manna kalanqo yitawo yaanna la'neemmo. Manna kalaqeemmo dino. Mittu calla kalaqoommero xa manna kalaqeemmo ani yaa. Callitino defaawa. Wolu ledo hasaawayi manna kalanqo yaannohu wolu layikkihu isi ledo layikkihunna sayikkihu noota la'neemmo yaate. Tenna alame kalaqqoteno mitteenni manna kalaqqoteno mitteenni kalaqqino. Ibraawuyaani maxaafa fooliishsho mitte kiiro mittete la'neemmote baalanka ragira assinohunni beettisi widoonni qole goofimarchoho ninkera coyi alame kalaqinohunni beettisi widoonni qole goofimarchoho ninkera coyi'rinke yaanno. Baalanka ragira assinohunni alame kalaqinohu isi widoonni hige alame kalaqinohunni baatto tenne kalaqinohunni kalqe kalaqinohunni widoonni hige ninkerano coyi'rinke yaanno. Xa hakko hasoommo qaali maati? Isi widoonni hige beettisi Yesuusi Kiristoosi widoonni hige kalqe alame baala Maganu kalaqinota kulaa yaate. Tini baala xiqise kultaankehu maati? Maganu tenne alame kalaqateno kalaqi woteno Aabi Woldi Qullaawu Ayyaani mittee kalaqqino. Mannu kalaqami woteno mitteenni kalaqqino. Mannu cubbo uweenna manna gatinsa hedo fultu woteno mitteenniiti. Annu beettosi Yesuusi Kiristoosa sayise aara faqaadenya ikkino. Beettisi Yesuusi Kiristoosi tenne alame daate na mannu daafira reyate ani asseemmo tenne yino. Qullaawu Ayyaanino mitteenni sumuu yite manna kalaqateno manna gatisateno mitteenni loossinota la'neemmo yaate. Kunnira xa techonke xiinxallo mitteenni loosate daafira ikkitino daafira shiima gaamo kalanqe mitteenni loonsanni wote loosu hala'lawo, lophawo, loossaarino jawaatte afidhawo yaate. Mitteenni loonsanni wote jawaante daggawo yaate. Na Maganu umisi nafa mitteenni loosino yaate. Ninkeno mitteenni loonsammora kuliyonkeho. Hakko calla dikkino. Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyote kai woteno sasunku mittee loosinota la'neemmo. Roome maxaafa fooliishsho sette kiiro tonaa mittete aana kayinnilla Yesuusi Kiristoosa reyotenni kayinsohu isi ayyaani ninke giddo hee'riha ikkiro ya. Hakko mayyaanno yaate? Mooticha Yesuusi Kiristoosa reyote kayinsohu Qullaawa Ayyaana ikkinota kulanno. Umi Qorontoosi tonaa ontenna tonaa onte la'ne wote Phaawuloosi Maganu Kiristoosa reyotenni kayisino yaanno. Qullaawu Ayyaani reyote kayisino yii, tenne Maganu Kiristoosa reyote kayisino yaannoha la'neemmo. Kunnira haranchuyi la'neemmohu maati? Yesuusi Kiristoosi kai woteno reyote kai woteno mitteenni loossinota la'neemmo. Baaluri mitteenni calla. Alame kalaqantu wote mitteenni, mannu kalaqami wote Aabi Woldi Qullaawu Ayyaani mitteenni, mannu kalaqaminohu cubbo uweenna manna gatisate hedo fultu woteno Annu Beettu Qullaawu Ayyaani mitteenni, Yesuusi reenna Yesuusi waammate kayisateno Annu Beettu Qullaawu Ayyaani mitteenni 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 loonsanna la'neemmo yaate. Na Phaawuloosi looso hara wote callisi hare diegennino. Isi ledo lamunna sasu mittee hadhanno yaate. Mitteenni maltaa, mittu usurama wote mittu sinqe abbaa, doogo no mitteenni hadhaa wote doogo gooffaansa yaate. Kunnira lamanna sase ikkine loonsanni wote loosu rahe rahe harawo daafira Maganunniwa lubbo qoltaari gaamotenni shiima shiima gaamo mitteenni gamba assite mitteenni loosateeti hasiisaahu yaate. Mitte dooseeti. Layikkita tenne shiima gaamo daafira maxaafu mayyaanno maxaafu giddo hatteeno galagalle la'neemmona la'noommotano ikkituro halashshine la'neemmo yaate. Huuccattotenni mittimmate mimmito jawaachishate Mootichu Yesuusi Kiristoosi tamaare mitteenni loossinotaati la'neemmo. Ikki wote insa mitteenniiti la'neemmo. Buluy Kidaane marrummoha ikkiro mitte xagge la'neemmoti no. Tonaasettikki fooliishsho Zetsaati maxaafi aana la'neemmo wote Muse lowo geya daafurino. Xa Israeelete ooso Gibitsete nafa fulturi lowo manna, qaaqquulle kiirrikki nafa 70,000 aleenniiti. Miliyoone woy 2 miliyoone ikka mannaati meentu oosonsa ledo mitteenni doogo harayi no. Gashshaanchu mitto Museeti. Callichisi konne manna gashsha shiimaricho dikkitino. Mannu giwama wote araarsa, angari xairi xea wote abba, galtenna galte galtete ledo giwanta wote tira, shiimano jawano looso mittichu callu loosiha ikkiro dancha dikkino. Hakkoye afino daafira isihu ballisi Yotoori yinannihu Yetro yinannihu isi balli Itiyophiyawichaho isi shakku manchi kaahinichaho. Tonaasettikki fooliishsho kiiro lemiina mittete lemiina ontete geeshsha nooha la'neemmo wote isi seejjosi mayiraati ati callikki reyattohu manna gaamo gaamo wori tonne tonne mancho assite worte murricha wori murricha wori xa mannu beehami yaate tonne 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 assine beenki gama xibbe assine beenki beenke na murricha worri murricha worra wote xa Musera loosu qalale ikka yara mayra kuni gaamote worri manni looso loosa yaate lowo gaamo wortu gaamo umise murricha afidhinote hakkuyi gedensaanni xa Muse baalare callisi diloosawo mannu giwamaa wote hakku worroonni murrooti araarsawo mitiri xeaa wote hakku worroonni murrooti xeoha wonshawo Muse aleenni hee're calla gashshawo ikkina qarru kalaqami kiiro Muse diwoshshina intaayir goofa wote mitire qarramay wote baalawa Muse diwoshshina hakkunni ka'nohunni loosu woyyota la'neemmo. Maati kuni ninkera xaqqamaankehota wongeelu loosira fulleemmo woteno mitteenni girrine fula agurre tonne tonne onte onte ikkine loonseemmo wote huuccattote budineno hatto assine kalanqeemmo wote kumu manchi mitte huuccire dafa tonnu manchi kayi mitte huuccira wote huuccatto atera marcho huuccammohera hasi'rittoneenna kulate huuccattosi marcho marichi daafira huuccinasira hasi'raro kulawo yaate kulateno kaayyo afi'rawo qarrasi beeqqateno kaayyo afi'rawo amaale aateno kaayyo no konnira gaamotenni loosa guma abbitawo yaate mitteenni gaamote loonsanni wote iibbilu daanno wolootu qarra bade afate dandiinanni hiitto assine anfayi mitte beetekiristiyaanera kumu manchi nooro mittichu mereero qarramoo noota assine anfayi garo ku'u ko'eeno deginni ku'u ko'ee afa garino tonne tonne beenkayi wote kayinni ku'u ko'ee bade afiyo qarrano bade afiyo mimmitu ledo hasaawateno qarra ku'lateno kulleenna qarra tirateno coyi qarra harawo yaate woyyayi hara kunnira kunniraati Mootichu Yesuusi Kiristoosino tamaare nafa woshshi wote insa wona Yesuusa harunsidhaari 12 calla dikkitino lowo manna lowo manna hakkoye lowo manni giddo 12 fushshinohu mayiraati 12 hakkoye fushshe mitte gaamo fushshe hattee gaamo seekke tamaarsiisihu gedensaanni hatti gaamo gobbara fulte woloota rosiissaare ikkitaa yaate. Isi ledo hadhe, isi ledo itte, isi ledo galte, isiwiinni tamaarte woloota iillitaawa yaate. Woloota tamaarsiisate soannonsa yaate. Kaote kayi kume mancho mitteenni gamba asse itisate, mitteenni hasaawate didandaanno. Kumu manchira coyi'rate nafa hakkawaro mayikirofoone dinona mayikirofoone nafa xaa gede dino. Kumu manchira coyi'ra nafa qallaale dikkitino. Coyi'neennano macciishshaahu dino. Kunnira Mootichu Yesuusi Kiristoosi shiima gaamo raaseota la'neemmo. Hakko tonaa giddo nafa hakkiicho nafa shiimicho gaamo no. Pheexiroosi, Yaaqoobinna Yohaannisi sasu Mootichu ledo lowo geya shiqqaareeti. Tonaa giddo nafa shiima gaamo no wolu layikkite. Huuccattote ha'ra wote insa ledo ha'ra Mootichu Yesuusa Mootichaho Yesuusi Kiristoosira insa wolu aleenni shiqqeereeti yaate. Hakkiichi sae lamalawo tamaarete giddo iso harunsidhaari giddo lamalawo looso soyi woteno lame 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 asse soyino. Mittuchu callu darino lame lame asse soyino yaate. Kuni baalu marcho kulanke ninkera shiima gaamo Maganu hedooti hundate. Wona mannu kalaqami woteno xa barahaho noo wote Museno xa Mootichu Yesuusi Kiristoosi tamaareno haaru gondoori giddo shiima gaamo horonsidhannaati la'neemmo yaate. Hatte shiima gaamo gamba assa wote xa tonaa lamen callaho insa Mooticha Yesuusa xa'mineemmotino xa'mate dandiitawo. Malse qolateno isira qallarete assaare loosaare baala mulesi heedhe la'a loosaa looso la''a isiwiinni adhitaahu rosuno Maganu uyinonsata eltono horonsidhara dandiitawo. Mootichu Yesuusino insara amanteoti eltonsa hiittooti insa dandiitahu maatiro bade afawo. Kunnira baaluri loosoho mitteenni shiima shiima gaamo kalanqe loosa lowo geya hasiissaate yaate. Mittichu manchi calla'ya calli'ya huuccatto assi'reemmo yee wossa'niha ikkiro mito mito wote cee'mara dandaanno. Wolu kayi isi ledo huucci'rahu hee'riro cee'miro nafa kuni cee'mahote ku'u kaajjishanna cee'ma coye daafurroha daafurrokkihu kaajjishanna mitteenni keeshshate dandiita. Xa tenne timirte nafa tamaarsiiseemmote aninna rodii'ya atikilti loonseemmote ninke lame ikkineeti loonseemmohu calla ikkoommoro togo kaajjine saaminte saamintete lamala daggu kiiro mittu manchira cee'ma iillate cee'mammora dandeemmo ane calla ikkoommoro cee'meemmote mito mito wote ani daafureemmote isi dowwole xa'ma mamoote xa tenne loonseemmo yaa እና lame ikkine huucci'nanni wote huuccatto'ya yanna ani haweemmo wote ku'u ko'aano dowwole huuccattote saate iillitu ee yaa mitteenni huucci'neemmo yaa looso fulleemmo woteno lame sase ikkine fullayi wote gumuno yaate kunnira xa teyo hasaambayi hee'noommohu shiima gaamo wongeelaho lowo geeshsha qiniiti angaati yaatena horonsi'rate hasiisaanke. Wole yaate hasi'reemmo maati mannimmanke la'nummoha ikkiro gaamote mitteenni loonsanna la'neemmo. Intummota sagalenke daakka kifile no digestive system yineemmo. Looso afidhino mitteenni loossa. Wodanu wodanu ledo mitteenni loossaari no cardiovascular yineemmori mitteenni loossaari no wodanu ledo callisi diloosa nigga afi'no wodanu ledo mitteenni loossaari callichosi dikkiyo mitto dikkiyo wodaninke hakkiichi sa'e foolleemmo wote afuu noonke sano noonke kokke noonke tiraakiyaho yinannihu ayyerete boombi no saamba afi'noommo shombo yaate afi'noommo kuni baalu mitteenniiti loosa mitteenni loosa afuuno sanono Kokkeno saambinkeno mitteenni mittee loosa. Xa insa loosi maati? Foolate daafira loossaa yaate. Gamu sagale daahate daafira intummo sagale daahante qoshaashu ragasi geraho እንግዲህ ane ane filde sekkiteyokki daafira dahoomokkina darga dargasi hara gede loossaa yaate. Baalu mitteenni sumuu yee loosaa mannimmanke mitticho mannimmanke kifile gawajjanturo woleno gawajjantaa. Kuni qubbichi xiwamaa wote tini angano xiwantaa. Qubbichi'ya xiwamino dinayi, ani xiwamoommo yinayi. Qubbichu mittu calla xiwamiro xiwamoommo yinayi. Umu xiwaminoe dinayi. Umo damuunse yaate dandaanno, umi damuu'maa wote wo'ma mannimma xiwantawo yaate. Mitteenni amadantinote. Sanonke, afiinke, kokkenke, saambinke mitte gaamooti yaate. Mitte gaamo. Mitte gaamooti. Loosinsa foolate ledo amadamino. Mitte gaamooti. Mannimmate oksijine uyitawo yaate. Ayyere uyitawo yaate. Mittu goda'amiha ikkiro mittu hoogiha ikkiro wole baala goda'antawo yaate. Hiittino mannimmanke kifile callate diloossa, mitteenni loossa. Na beetekiristiyaanete amaaleno hattooti. Mannimmanke, anganke, lekkanke, uminke, illenke, maccanke ninke aanaati noohu. Gaamo gaamote looso loosonsa afidhino. Ille illete looso, anga angate looso, sano sanote looso loossa sumuu yite mittu alaamiraati loossa. Mittu goddaama wote baalu goddaama. Yesuusira lubbo qoltanno hatto assiteeti loosate hasiissanno. Gaamotenni gaamo gaamo worreenna mitu sabbakaaho, mitu huuccaaho, tsalote assaaho, tsalote assaa gee baalunnitena ikkirono addi loosinsa huuccatto calla ikkiyori baaluno huucciraa ikkiro sabbakano baalunnitena gin sabbakate fultaari baxxitiyori loosinsa hakko ikkiyo baalu looso loosonsa loossawote loosse mitteenni gamba tawote ayiraati loonsanni hee'noommohu? Yesuusiwa lubbo qolate goofimarcho. Ayirra hatto assinanni wote Yesuusi ayirraho yaate. Kunnira shiima gaamo kalanqe sumuu yine loosa Maganu hedooti hatte yaate. Haaru gondoori giddo shiima gaamo daafira mito mitore la''ate la'nammora hasi'reemmo xaa. Addis Kidaane woy Haaru Gondoori shiima gaamo daafira mayyaanno? Haaru Gondoori beetekiristiyaane lowo geeshsha lophitino korkaati gaamote loonsoonni daafiraati. Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne baatto aana noo wote hatte gaamo uurriseeti ha'rinohu. Isi balaxe baatto qixxeesse ha'rino. Loosinsa lowo geeshsha lophino mikinaati Yesuusi balaxe tenne baatto qixxeesse ha'rino, shaqqado asse ha'rino, loose ha'rino. Insa di haaro jammartinona loosante egentinokki baatto dikkite jammartino. Wongeelunni Yesuusi shaqqishe ha'rino baatto aana loosa jammartino daafira loosinsa lowo geya ayirrinoha dikkino. Lubbo likkete alee higgannaati la'neemmohu. Wixxinohu wongeelu wixi rahe mure guma laalannaati la'neemmohu. Phenxeqosxete barra dirrihu qullaawu ayyaanino soorro abbino. Hakkiichi sa'e Mootichu Yesuusi Kiristoosi tamaareno budinetenni gaamotenni gaamo gaamo kalaqqe loossino billaalite kawanna ka'a higge hadhe loossiyo loosinni lowo lubbo higgiyota la'neemmo. Hawaariyaatete looso tonaasettikki fooliishsho kiiro mittete ontu geeshsha nooha la'neemmote Aqiilanna Phirisqila yinannire lame la'neemmo. Lamunkunni galtetena Phirisqila Aqiilitena lamunkunni Phaawuloosi gede dunkana gobbareeti. Galtetenna gashshaanate. Na minu annaatinna minu amaati yaate. Aqiilinna Phirisqila. Minaannaatinna minaamaati. Na Phaawuloosi ledo mitteenni loossino lamunku. Mittu assaansahu maati? Lamunku dukkana gowa egentiyo Phaawuloosino. Mininsara massiteenna Phaawuloosi insawa ofollino. Insa ledo ofolle sase ikkite mitteenni loossinota la'neemmo. Hakkiichinni Qorontoosi fule Girikete katama wole mari woteno wolootu manni doyissiteennasi Phaawuloosi wolootu manni ledo mitteenni loosannaati la'neemmo. Ayihudootu loosawa harunsite marte qarrissusi wote loosate dandaannokki geeshsha iilli wote agure harate hasi'ri wote isi ledo hadhuri Phaawuloosi hirsiisse hadhu manni su'mi borreessamino hawaariyaatete looso lemoo kiiro mittete shoolu geeshsha la'neemmote. Beeriyuhunnihu Suusi Pheexiroosi yinannihu, Tosolonqehu Arisxirokoosi yinannihu, Gaayoosi yinannihu, Ximootiyoosi yinannihu, Tiqiqoosi yinannihu su'minsa mulla dikkino saafamino. Mikiniyaatu korkaatuno mayira su'mansa koye kuliyo? Kuni manni Phaawuloosi ledo mitteenni loosa gaamooti yaate. Ateho hasaambayi hee'noommohu mitteenni ikkine gaamo kalanqe Maganu looso callikki fulte loosattonkunni mannu ledo mitteenni sumuu yine loosate daafiraati hasaambayi hee'noommohu. Na Phaawuloosino callasi dikkino. Isi ledo mitteenni iso doyissitino manni noota matsaafu kulaanke. Goofimarchoho shiima gaamo xiqime maati yiniha ikkiro wona hasaambayi sa'noommo xaa geeshsha. Gaamote loonsayi wote loosuno hala'lawo, loosu lophawo. Gaamote loonsayi wote cee'maleessuno jawaatawo. Gaamote loonsayi wote qarra beeqqateno dandiinayi. Qarru maatiro bande anfannihu shiimu manni noowa ikkina ontu xibbi manni noowa qarra bande afate nafa didandiinanni. Lewunna tonnu manchi noowa kayinni ayi maricho hoogiyoronna maricho afi'noro afate qallaale. Beetekiristaanetiyo ayi dayinoronna ayi dayikkiyotiyoro afate qallaalete shiima gaamo kalanqe loonsayi wote. Gaamote loonsayi wote jawaante afi'ne. Calla loonsayi wote kayinni jawaante dino. Wolqano dino. Wolqa heedhaahu mitteenni loonsayi wote. Mitteenni huucci'nayi wote. Ku'u dowwole xafe koye ninke hee'noommowa silkete huucci'neemmo mito mitoota ikkiyotena Ameerikuyi dowwole koye Kanaada huuccattonniti saate iillitino yaanno jaalu no. Soodo gude kayisaanke mitte huucci'neemmo soodo soodo kawiicho onte saateeti yineemmo tonaa mitte saate ka. Gaamote huucci'neemmo wote goxinohuno ka'a. Ka'a wote kayinni cee'ma didandiinanni yaatena hattoo gaamo kalaqidhe beetekiristiyaane'ne giddo hee'noonniwa ki'ne ledo mitteenni huucci'raha, mitteenni qaaleho fulaha, mitteenni qarra beeqqaha hatto assine manna gaamo gaamote beenkiha ikkiro Maganu loosi hala'laa yaate. Hawaariyaatete looso shoolenna sajjina mitte la'neemmote huuccidhe ka'u gedensaanni insa gamba yitino dargi qece yii huxiri yaa. Baalunku aana Qullaawu Ayyaani wo'minsa. Maganu qaaleno xawisse coyidhu. Mitteenni huucci'nanni woyite gobba baatto qecete. Dimaalu callana ayyaanunni ayyaanu mittimma heedhaate. Mito mitoote mannu mitteenni hee'renninni wodanu fafate dandaanno. Wodanu mitto ikkeen ayyaanu mittimma kalaqantena mitte huuccidhanna baatto noo dargi qece yiya. Hawaariyaatete looso 12 la'neemmo wote Heroodisi Yaaqoobi Yohaannisi rodoo bisetenni gorrame reyanno gede assino. Yaaqoobi reyo Ayihudoota hagiirsiissino lowo geeshsha. Heroodisiiti nugusaho yaa Kunnira ise xa Yaaqoobi reyo Ayihudoota kageeshsha hagiirsiissuha ikkiro Pheexiroosi ledummoha ikkiro dilowo mannaati hagiidhanni noohu yee manna hagiirsiisate yee Pheexiroosino shaate hasi'rino. Pheexiroosino usuraho eessino. Pheexiroosi fulaakki gede mereero noo kifile giddo usurre mitticho wottaaddarcha qiniitesi mitto guraanni worro. Hatte saatera noo ammanaano gamba yite hashsha Maarqoosi ama Maariyaami yinanniti noona ise mine gamba yite hashsha wo'ma huuccidhanni Maganunniwa raartae galtino. Mitteenni gamba yite Maganunniwa mittee gamba yite raartino. Maganu huuccattonsa hakka wote macciishshino gale hosikki mito mito wote Maganu gale hose macciishshanno. Macciishsha angana macciishshana malso qolaahu gale hoseeti. Hatte saatera kayi rahe malso qoli. Rahe qoli. Pheexiroosiwa sokkaanchu mare Pheexiroosi gode nooha kayise uddiri kai ha'neemmone. Ayino hodhisikki cufammo waalchu angate kinsikki fa'nami umisi. Pheexiroosi fushshinosi yaate. Fushshisihu gedensaanni mama heedhakka kuni manni yee bashsho huuccidhaa darga afino daafira kawoote Maariyaami mineeti heedhaahu yee hakkiira mari wote ee hakko huuccidhayi saanqa ganganeenna roodananniti qaalesi macciishshite massiyota la'neemmo. Mitteenni huucci'nanni wote hattoo wolqa dagganno. Maganuno macciishshawo yaate. Hawaariyaatete looso lemoo kiiro 12 tonaa honsete geeshsha la'neemmote Phaawuloosi mine mine ha'ra gato maarote daafira aagintaawate daafira sabbakiyoota la'neemmo. Mittoreno nafa gatisoommori dino ki'nera xaqqamaa'neri giddo. Hasiisaa'nere baala kuloommo, mittono digatisoommo yee kula. Mine mine mannu galaa mine mitteenni gamba yee huucci'rinota la'neemmo yaate. Kawiichinni afi'neemmo rosichi maati? Hundu beetekiristiyaane manna gaamo gaamote beekke looso looso yite loossinota la'neemmo. Looso hakkiichi ka'nohunni anga aana hala'linota la'neemmo. Hatti gaamo soqqansho afidhino gaamooti. Dimulla horonsoonnite. Maati soqqanshose? Marcho assateeti hatte gaamo kalaqantinohu. Umita huuccattoteeti. Maganunniwa huucci'rate mitteenni. Layikkita qaalesi Maganu qaale Matsafa Quduse mitteenni rosateeti. Sayikkita mimmitu ledono mittimma kalaqateeti. Mittimma mittu roduuwiti lowo geya hasiissaate. Shoolkita gobbara Maganoho farci'rate fulateeti. Tanna shoole amaddinote yaate tini gaamo. Marcho assidaate tini gaamo kalanqiti huuccattote gaamooti, qaalu gaamooti, qaale ronsa gaamooti, mimmitu ledo mittimma kalanqaayite hakkiichi sa'nino Yesuusira farci'rate fullante yaate. Hatto assinanni wote gaamotenni mitteenni gamba yinanni wote qarrante noo roduuwa kaa'lateno dandiinanni. Usuru mine noohura Pheexiroosirano huuccittuta la'neemmo. Qarrante Pheexiroosi gede usuru mine noorra woru qarri iillinonsareno bande afatenna huuccatto assate dandiinanni. Mitteenni gamba yinanni wote kaphu masaalaano kaphu masaalaano hattee kaphu masaalaanowiinno gatate umo agadhateno dandiinanni yaate. Mittimma noowa wolqa no. Mittimma nookkiwa daafurulla no. Mittimma noowa qullaawu ayyaani no. Mittimma nookkiwa qullaawu ayyaani dino. Kunnira xa techonke rosi waannu maati? Gaamotenni loosate daafiraati. Shiima gaamo kalaqate. Ise lowo geya hasiissaate. Lowo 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 geeshsha hasiissaate yaate. Hatte gaamo kaajjite uurritarano, woloota iillateno, wolootawa marre kaa'lateno, Maganu qaale halachishateno, Maganu qaale hala'lawo gede assateno shiima gaamo kalaqanna hattee gaamora murricha wora, hatte gaamo woy saamintete ikko aganu mitteenni baala gaamo tini shiima shiima kalanqi gaamo mittee gamba yite hiitto sayissuro maricho ikkituro mayi mayi sairo assiture shiqishshanna la'a lowo geeshsha Maganono mannano hagiirsiissaatena Maganoho lubbo qolleemmo wote callunkeno loonsoonke kumu mannino mitteenni lowo mannino girrine fulloonke gaamo gaamo kalanqe hakkoye lowo manna shiima shiima assine beenke wona Muse assi yuummo'ne gede Muse qarrameenna ballisi abbimali lowo geya xaqqamino Musera naatto assinanni wote loosu diayirraa yaatena xa teonke hedo waanna gaamotenni loosate daafiraati. Maganu maassiro'ne huucci'neemmo. Galatunna ayirrinyu atera ikko Mooticha'ya. Kalaqoottonke daafira, gatisoottonke daafira, hasiisaankere baala oottonke daafira galaxxineemmo. Illenke fante ate anfamora kaa'loottonke daafira. Wolootahono ate baxille shaqqillekki kullammora ninke dooroottonke daafira galaxxineemmo. Ati dagge tenne alame haarattonke geeshsha woy goofimarchoho barrinke iilleenna goofimarchu foolenke foollammo geeshsha ate Maganinkera ammanammummore ikkinammora ate Maganoho loonsammora badhe higginore qollammora ubbinore kayinsammora hiqqantinore sissinammora qarrantinore kaa'linammora ati Maganu kaa'linke. Atera ammanammummore assinke. Xateho shiima gaamo kalaqate daafira rosiisittonke. Hee'noommo beetekiristiyaanera wolootu roduuwi ledo mitteenni sumuu yine loonsammora. Ate Maganoho loonsummokkinni barrunna saaminte sa'aakki gede Mooticha, barru baala ate Maganinkera soqqammammora wolqa uyinke. Galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko, Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Amen. Maganoho bayiru galati iillo baxantino roduuwa, Paaster Beyyene Maganu maassirohe. Xiinxallonke techota kowiicho gumulloommoha ikkaho. Tenne giddo kaa'liyonke Magani maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara tonaa mitikki xiinxallonke Sharing the Story of Jesus, Yesuusi dhagge beeqqa yitawo hedo aana assineemmoha ikkaho. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.